Kemang pachunji aphan itum ko-an lo bor-i ke. Pini arni Hemprek kopi apotsi chunchedetlo. Hemprek kechunche athe abang lalo, kemang ke Hemprek. Seta mo kachingki apor nanglelo pulotangte Hemprek pen aber si itum chekroiji. Kaita la Hemprek pen aber si chekroiver pulotangte liamdetlo mati. Ridamdetlo lake. Nangli kedam ke Bothatlangso seta Hongkram an pensi suiphit suiphit lo pulotangte lake liamdetlo ke mati dak ho. Bothatlangso ke. Lasi Bothatlangso si paleji pulotangte Bothatlangso lerok ansi sang nangpo lake ingtonam nangpo. La-an jongsi klemkle pulotangte lake plengplelo. Lasi non ilitum akemang ta kopilo kemang ke. Laso akemang lik long petpet tik ke iri deng long nanglele tik abang ke itum sangse dan nangpo. Lahelo itum kamunthi dam nangji abang ke. Anlote lake plengpo. Tangte la nanglitum labangso kachesong nanglitum party ahut ma mate nanglitum khei apharman si kachesonglo? Lake party, nelitum party along abangphu lo, klem abangphu saiselo. Dak do-an ke komane ke party along klem abangphu abangpi kalidet tahai. Seta pini Hemprek. Hemprek pangjok asong le nanghang seta Hemprek ke lake amethang asong aphan chehangvong pu kalilo mati. Lasi rat det seta lake nangmunthidun nangkokpo. Pini arni nelitum atehang along ke APHLC pule tok ang tahai mene. Seta nelitum ta Karbi asolo, tribal asolo ke. Nelitum akehang kemang ta kadokave Karbi arat aphan si hangpilo ke. BJP along kedo a-Karbi punon, a-tribal aso punon, Congress along kedo atum punon. Laso kemang plenglo pulotangte ilitum kadokave aphan si lake merapet pu ke lake. Lasi la merapetji pu ahormu an abang ke itum chekroi rapet nangpo. Lasi pini arni jongsi non kacharibom atum sitame la keche kebe parok amen ingthan petlo pulotangte mo arnisi bangjok asong, bangjok a-party le Karbi Anglong Autonomous Council along nanghai seta ilitum amonit si haipo. Seta non ke kalidetlo, thiri me ang ang dokoklo. Non Kopili Somson abang ke Pawan Kumar nanghaidet. Ha konat abang ke Ajit Kumar Dey nanghaidet. Ha konat abang ke halaso Dhekial Phukan nanghaidet. Lason ke lake itum chechak un-e ke mati. Seta non itum parlin chetlo. Bisar alam komane ke BJP alongsi dolo. BJP alongsi do apot hala Pawan Kumar abang ke BJP pen le hai seta choklo. Kroi bor-idetpo, ning chepangsam bor-idetpo. Lasonsi mandetlo. Kali. Nahok a-party, nahok asong along le do sitame. Hala kehai abang itum e-ok evi isi amonit kalima kalang ma pu-an ke matha munthi nangji apotlo ilitum. Lasi mo abe phludur aphi, virder aphi, thangta klem un-elo. Pu ahutsi iri keng honghap et thangta un-elo, emek selok et tekok et aphi ke klem nang pu itum kachehang acharni ke ale avelo. Non la iri keng so-et pusitame itum klem un dam unlang. Di, amek arvak pusitame itum dam unlang. Pinlo pu ahut an ke la kachesong nang pu kachehang ke ale avelo lake. Lasi non pini arni itum klem nangpo, kevangji ove aphan ta itum ke det along ke raikom pi tekang nang. Alangli Bithung a-president. Nangkeng comment tu sak kamang lang. Oh. Chok, chok, nang kakale.